Selamat berjumpa lagi dengan Handy Hunter ya. Kali ini saya mau nyangkong lagi di spot yang kemarin, yaitu di kawasan Indo Taise. Dan oke, mudah-mudahan dapat lagi ya poinnya. Doain aja, oke. Nah sobat, di sini ya spotnya nih. Pohon apa namanya? Pohon kormis. Oke guys, ada satu poin di atas. Mantap guys, dapat. Kita ambil. Mantap, dapat satu poin. Oke ya, oke kita lanjut. Ke atas sana. Oke. Kita ambil guys. Oke. Jauh nih. Cepetan guys. Gimana nih? Mana guys? Oh ini ternyata guys. Ini guys, dapat lagi ya. Alhamdulillah, satu poin lagi. Jadi 2 poin guys. Oke sobat hunter ya, sehubungan waktu sudah sore, kita sudahi saja perburuan hari ini. Hasilnya tetap sama ya dengan yang kemarin, 2 poin aja, tapi lumayan ya. Spot ini tidak pernah dijong ya, alhamdulillah 2 poin. Oke, salam satu laras.